Noj qab nyob zoo tag nrho rau tsoom niam tsoom txiv ib tsoom kwv tij phooj ywg txhua leej txhua tug. Nyob rau lub sij hawm no lossis hmo no, kuv kuj npaj tau zaj me dab neeg no, yog ib zaj me dab neeg uas hais txog ntawm txoj kev nkauj kev nraug los txog ntawm txoj kev sib hlub. Kuj yog ib zaj me dab neeg uas tu tu siab kawg nkaus li na. Es ua ntej no, thov kom nej txhua leej txhua tus tsuas mloog tau lom zem thiab xauv npo. Ua ntej no kuv thov me ntsis txog ntawm kev pab los mus ntawm nej txhua leej txhua tus phooj ywg thiab ua niam ua txiv nkauj muam txhua leej txhua tus. Thov nej ho pab mus nias tiv tam rau kuv tus YouTube no thiab. Lub sij hawm thiab caij nyoog uas kuv npaj tau cov dab neeg uas zoo lossis txaus tu siab, mob siab hais txog ntawm txoj kev hlub lossis dab neeg dab tej ntawd kuv thiaj li yuav tau pom thiab nej thiaj li yuav tau mloog nyob rau hauv no. Yog li ntawm no, zaj me dab neeg no kuj yog ib zaj dab neeg uas tu siab kawg nkaus na. Nyob rau puag thaum ub, muaj ib tug me nyuam tub ntsuag niam txiv tau tuag tag, tseg nws ib leeg nyob, ua ntsuag txom txom nyem kawg nkaus. Nws thiaj li tau mus ua zog nyob rau ntawm ib tug yawg nplua nuj. Nws thiaj li tau mus saib tus yawg nplua nuj ntawd cov twm. Lub sij hawm dhau tsis ntev xwb nws kuj tau loj tiav ib tug txiv neej yawg uas zoo nraug ntxiag thiab loj siab heev. Yog li ntawd hnub ntawd nws thiaj li tau los mus hais tus yawg nplua nuj ntawd hais tias, Yawg hlob, kuv twb ua koj zog los tau ntev ntev lawm, es thov koj ho muab ib qho nyiaj rau kuv coj mus ua ib lub tsev rau kuv nyob thiab. Kuv yuav coj mus yuav poj niam rau kuv coj mus tsim tsa kuv lub neej os. No ces tus yawg nplua nuj ntawd thiaj li tau cem nws hais tias, Ua cas tsuas pom koj los mus taij nyiaj rau ntawm kuv xwb, es tam sim no kuv cov nyuj koj twb tsis tau tso ne? No ces nws thiaj li tau teb tus yawg nplua nuj ntawd hais tias, Kuv twb tsis tau noj mov li, es kuv ua cas thiaj tso tau koj cov nyuj mus? Koj tsis tas hais dab tsi lawm na, koj cia li tso kuv cov nyuj mus tam sim no. Hais txog nyiaj xwb, kuv tsis tau muab rau koj na, cia koj yug kom ib ob hlis no es kom tau 10 tawm tus tso. No ces nws thiaj li tau, tus tub ntsuag ntawd thiaj li tau teb hais tias, Yawg hlob, kuv saib koj li nyuj, es koj kom saib ib ob hlis no xwb es kom ntshe tau 10 tawm tus nyuj los rau koj es kuv yuav ua li cas? Ib tug maum twm no ib xyoos nyuam qhuav xya ib tug me nyuam xwb, es koj hais li ntawd kuv yuav ua cas mus nrhiav tau? Yog li ntawd, thaum ntawd tus yawg nplua nuj ntawd thiaj li ntiab nws rov qab mus saib twm lawm. Nws kuj tau lawv twm nkag mus rau hauv lub vaj loog qaum ntuj. Nyob rau hauv ntawd nws cov nyuj muaj tag nrho yog cuaj tug, tab sis ho cas tsis pom ob tug lawm. Nws suav mus suav los pheej pom yim tus, muaj ib tug tsis pom lawm. Yog li ntawd nws thiaj li tau mus nrhiav nyob rau thaj tsam ntawd, nws thiaj li mus nrhiav tau nws tus twm nyob rau ntawm hauv paus ntoo, uas muaj ib tug yawm laus uas yog lawv hu tias Yawm Saub no. Nws thiaj li tau tuaj yaws nws cov xov nyob rau hauv lub vaj loog qaum ntuj ntawd. Ces nws thiaj li, tus twm ntawd thiaj li tau mus tom tau tus Yawm Saub ntawd txhais lub tes tsho. Yog li ntawd tus Yawm Saub ntawd thiaj li yaws tsis tau cov xov. Lub sij hawm ntawd tus tub ntsuag nyim lees no kuj tuaj txog rau ntawd thiab, nws thiaj li tau xuas qw ntaus kom tus nyuj khiav mus. Yog li ntawd, thaum tus nyuj khiav mus lawm, tus Yawm Saub ntawd thiaj li hais rau tus tub ntsuag nyim lees no hais tias, Me tub, ua cas koj ho lawv nyuj tuaj ntawm no, koj puas paub ntawm no yog qhov twg? Tus tub ntsuag ntawd thiaj teb tias, Kuv tsis paub li os, kuv tsuas yog pom muaj muaj zaub ces kuv lawv nyuj tuaj xwb, kuv yeej tsis paub qhov no yog qhov twg li na. No ces thaum ntawd nkawd ob leeg thiaj tau sib tham sib tham, Me tub, me tub, koj tuaj saib nyuj no es koj puas tau muaj poj niam me nyuam? Nws thiaj tau teb rau tus yawm laus ntawd tias, Au, yawm laus, kuv ces txom txom nyem li os, kuv niaj hnub tuaj mus lawv zog saib nyuj xwb, es hais txog poj niam ces kuv ua cas thiaj li nrog luag muaj?